Ntawm no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg li cov laus lawv tham nrog lus moos paj moos cua rau peb sawv daws mloog na. Dab neeg huab tais yog Thub Xwm Thoom no, ces yav ntuj puag thaum ub os, muaj ib kwv tij, niam tij thiab tij laug. Niam thiab txiv tuag tag ces niam thiab txiv tsuas yug tau ib kwv tij no. Yug tau ib kwv tij ces tus tij laug hu ua nim no ua Thoom Xiav Vaj Das no, ho tus kwv hu ua Tub Xwm Thoom no yug tau nkawd ob leeg. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus tij laug txawm mus yuav tau ib tug poj niam los txog tsev ces niam tij thiab tij laug tsis hlub Tub Xwm Thoom no, tsis hlub Tub Xwm Thoom ces Tub Xwm Thoom loj leeb npaj laub raws dej nqis hav. Npaj laub raws dej nqis hav ces mus mus ib hnub ob tog tsaus no ces mus ntsib ib tug ntxhais nyob rau sab qaum ntuj hu ua Nas Ntis no na. Ces mus nrog Nas Ntis nyob nyob tau ob peb hnub ces txawm hais tias, Nas Ntis, koj nyob kuv yuav rov qab raws dej nqis hav nawb. No ces rov qab npaj laub raws dej nqis hav mus ntsib yog zaj txwg zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm hu ua Nas Laus Las no. Ces mus nrog Nas Laus Las nyob nyob ces nyob nyob tau ob peb hnub ces rov qab tias, Nas Laus Las lauj, kuv nco Nas Ntis dhau heev lawm, ces kuv nim no rov qab yuav mus saib Nas Ntis no. Ces Nas Laus Las tias, Tub Xwm Thoom, koj los nrog kuv nyob tau ob peb hnub no lawm ces zaum no kuv yuav yuav koj ces koj coj kuv mus rau ham Nas Ntis tso wb mus sib yuav wb ua niam loj niam yau lauj no. Ces nws coj tau Nas Laus Las los txog, ces los txog Nas Ntis ces Nas Ntis tias, Pais los mas puas thaub, koj yuav pais ces pais, peb pais, peb sawv daws pais no. Ces coj los txog tsev los txog rau niam tij thiab tij laug, los txog Tub Xwm Thoom lub teb chaws tsis muaj txoj hmoo, ces lub teb chaws ua tsov ua rog loj loj ces Tub Xwm Thoom txawm hais tias, Ua no nawb niam tij thiab tij laug, kuv tus niam yau ces yog zaj txwg zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm ntos ntaub ntos xov xwb, nws tsis paub ua noj ua haus nawb. Ho kuv niam loj yog Nas Ntis ces yog ntxhais qaum ntuj tus ntxhais ntxawm xwb, ces nws tsis paub ua noj ua haus mas neb ua lub siab ntev, neb ua noj ua haus nawb, neb txhob txib kuv ob tug poj niam mus ua noj ua haus, lawv tsis paub ua noj haus no. Ces Tub Xwm Thoom ces mus ntaus rog lawm, mus tau xya niaj qhuav xya xyoo Tub Xwm Thoom lub teb chaws ua tsov rog loj tsis los. Ces npaj no ces tus niam tij thiab tij laug nkawd tsis hlub Tub Xwm Thoom ob tug poj niam. Ces npaj no ces tus niam tij txawm hais rau tus tij laug hais tias, Tub Xwm Thoom mus tau ob niaj peb xyoos no Tub Xwm Thoom tsis los lawm ces Tub Xwm Thoom yuav ciaj los Tub Xwm Thoom yuav tuag lawm. Ces ua no lauj, Tub Xwm Thoom ob niag poj niam nws tsis nim no ua txawj ua noj ua haus, ces cia wb muab nws nim no ua, koj ntaus ib rab ntaj rau wb muab nws tua pov tseg lauj. Ua li ntawd ces Tub Xwm Thoom niam loj los hnov, niam yau los hnov ces niam yau yog ntxhais zaj teb ces nim no Tub Xwm Thoom tus niam yau Nas ua no las khiav kiag mus rau hauv hiav txwv lauj. Ces tshuav Tub Xwm Thoom niam loj, nws yog neeg qaum ntuj, nws yog qaum ntuj ces nws quaj quaj rau ub quaj rau no. Ces nws quaj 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 rau ub quaj rau no, nws mam quaj quaj ncia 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 ntsia saum qab nthab. Ua cas Tub Xwm Thoom nim no tseem muab nws cov me tis nws cov me tw rhais rau saum qab nthab ua ib lub me tog rab xyoob ntsaws rau saud. Ces nws so zog kua muag saib zoj yig, Tub Xwm Thoom mas dab tsi cia saud ne. Nws so zog nws ntsia tseeb tseeb nws mam sawv tsees tuam kiag muab kiag tus ntaiv tuam kiag rau saum nim no tus yees nthab nce kiag mus rau saud, mus rho hlo lub nim no uas tog rab xyoob los ntsia. Ua cas nws cov tis tw nyob saud nws los txog ntua, nws nqis kiag los txog ntua nws los muab zawm dej tsuag tsuag ntsis tsuag tsuag tag nrho, nws muab rhais tsuag tsuag nws ces xub tes xub taw tag nrho, nws kuv sim sim yaj yaj puas tau. tuaj loo hauv av ya plaws rau saum nthab. Yog tau lawm, yog li ntawd no kuv tseem ya los zaum txwb Yawm Thoo tus me ncej huab qag seb. Ya plaws nto plaws rau txwb Yawm Thoo tus me ncej huab qag, ntsia txwb Yawm Thoo ntau rag fab fo rau ub rau no. Ua tawm hwv lug mas tsov rog mas ntaus phaj txwb Yawm Thoo txog thab ham mas mus ntaus tsov rog fab fo rau ub rau no ces nws nce kiag nws ya nto plaws rau txwb Yawm Thoo tus ncej huab qag ces nws quaj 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 tag zog ces nws tau hais tias, Tub Xim Thoo, ua no nawb, koj mus ntaus rog tau xya niaj mus rau xya xyoo no, niam tij tij laug tsis hlub wb, niam yau khiav mus rau hiav txwv lawm, ho kuv rov qab mus caum kuv niam kuv txiv lawm na. Ces quaj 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 ces ua kiag ib twv huab, ua kiag ib lub nag kib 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 mus loj nkaus tub Xim Thoo caj npab, tub Xim Thoo so zog yig, xav zoj rau hauv lub siab tias yig pem tsev muaj xwm dab tsi ne, ua cas niag tshav ntuj nrig no ua li cas ho yuav poob ib lub nag lo rau kuv txhais tes ne. Tub Xim Thoo so zog, tub Xim Thoo rov qab ntaus rog fab fo rau ub rau no. Ces nag nti ces ya plaws txog ntua pog saum lub rooj vag thib ib, nkawd niam txiv zov rooj vag thib ib ces mus nyob saud ntsia tub Xim Thoo quaj quaj ces nws txawm hais rau tub Xim Thoo tias, Tub Xim Thoo, los mus tsev los mas koj tseem yuav qab siab ntaus tsov ntaus rog, niam yau twb khiav kuv twb khiav tuaj lawm thiab koj tseem yuav qab siab ntaus tsov ntaus rog ua dab tsi? Ces niam nag nti nyob saum lub rooj ntug thib ib, niam quaj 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 ces poob nthav ib lub, rov qab ua kiag ib lub kua muag poob nthav kib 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 mus loj nkaus tub Xim Thoo no lub hauv pliaj, tub Xim Thoo so zog, ua li cas kuv yuav ntxhov siab tag npaum li no, pem tsev muaj tus xwm dab tsi ne? Ces tub Xim Thoo thiaj li nto kiag qaub ncaug, muab kiag tub Xim Thoo cov tub rog coj los koom kiag ib pawg ces tub Xim Thoo thiaj li nim no uas nto kiag qaub ncaug peb npuag teg peb npuag taw, muab kiag tub Xim Thoo cov tub pawg zeeg tub peeb muas coj los cim kiag ua peb lub qhov rooj loj loj tso tseg. Ces tub Xim Thoo teg ya ntxiag los txog ntua tsev, tub Xim Thoo nqa kiag tub Xim Thoo nim no rab ntaj thiab txoj saw tog taw tog tuag nqa kiag los txog ntua tsev. Los txog vam tshee khoob ntshuv, ces tub Xim Thoo los txog ntua, tub Xim Thoo tias, Niam tij tij laug, kuv niam yau ne, me tub Xim Thoo, me kwv Xim Thoo, koj mus rau ob niam peb xyoos no, ntuj qhuav xya niam teb qhuav xya xyoo es koj niam yau nco nco koj, koj niam yau hais tias koj tsis txawj los ces koj niam yau pais saib niam tais yawm txiv no ces pais rau hiav txwv lawm. Ho koj niam loj ces quaj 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 ces nco nco koj ces lawv ntsia no cas pom koj muab koj cov niag, koj niam loj cov niag khoom zais rau saum qab nthab ces nws hais no, nws ya mus rau saum nim no uas qaum ntuj lawm. Es kom koj los txog no ces nws tseg tau ib txoj phuam rau koj rau qhov no, es kom koj los txog ces koj saib nws, koj muab nws txoj phuam coj los saib dab muag xwb. Es koj txhob mus no na, koj txhob mus, koj tseem mus los koj caum tsis tau. Nws muaj ib lub ncauj yog zeb rau los yim tshuaj rooj nws yim tshuaj tooj kaus, cuaj txog kev khaub lig mus kws tas ntawd, koj mus los yeej mus tsis tau. Ho lam caj dhau ntawd mus tod lawm muaj peb lub roob sib nraus, lub zos lub nraus ncho pa lub lug xwb, koj yuav mus tsis tau. Es kom koj khaws nws txoj phuam no no ces kom koj nim no ua saib nws txoj phuam no ua saib ua dab muag xwb es kom koj txhob mus no na. Tub Xim Thoo saib zog, cas yuav nco tub Xim Thoo tus poj niam tag npaum, tub Xim Thoo ya ntxiag mus rau ntua tom txaj, mus ntsia cas pom ib daim ntawv nyob rau tod. Ces tub Xim Thoo muab nyeem tsuag tsuag tag nrho hais tias, ces nag nti sau ua ntawv hais lo lus hais tias, koj mus ntaus rog lawm, niam tij tij laug nkawd tsis hlub wb, niam yau ces niam yau khiav mus rau hiav txwv lawm na. Kuv ces khiav, kuv nrhiav tau kuv cov khoom ces kuv ya rov qab mus saum qaum ntuj mus saum kuv niam kuv txiv lawm, koj txhob caum wb qab lawm no ces tub Xim Thoo chim chim lauj. Ces tub Xim Thoo tuaj loo ces loo saum nthab tib teb coj ces poob nrov poog saud los rau hauv av los tub Xim Thoo tsis tuag. Tub Xim Thoo tso ya teb tus ncej tas los tub Xim Thoo ntxeev hlo rau hauv xwb, tub Xim Thoo tsis tuag thiab. Tub Xim Thoo nce hlo nim no saum nqaj nthab tso plhuav nim no uas tau tib ntuj, tub Xim Thoo tus ncej huab qab dav daws tag nrho peb ya, poob nthav nrov poog, tub Xim Thoo tsis tuag. Tub tsoom sawv tsees los txog, Niam tij thiab tij laug na, kuv mas kuv hais no rau neb, kuv hais neb tsis yuav neb tsis hlub kuv tus, kuv poj niam ces tus niam yau ces nws khiav mus rau hiav txwv lawm, ces tej zaum kuv yuav tsis caum lawm na, tab sis kuv tus niam loj yog Nas Ntev yog kuv nkawd puas txij kuv nkawd ces tej zaum kuv yuav mus caum na, ciaj thiab tuag los kuv yuav mus na. Niam tij tij laug tias, Me kwv ntxawg, niam tij txij yuag tau wb ob leeg xwb, koj tsis mus koj nrog wb nyob los mas poj niam Hmoob coob muaj ntau mas nrog li koj los tej zaum kuv yuav tsis nyob lawm kuv yuav mus na no ces Tub Xim Thoo khaws nkaus Tub Xim Thoo rab ntaj, hniav liab plaim cuaj tshooj, hniav khaws nkaus Tub Xim Thoo txoj saw tog taw tog tuag, khuam nkaus caj dab txog Tub Xim Thoo pais lauj. Ces Tub Xim Thoo pais ib hnub tsaus ntuj ntiav txog ntua niam txiv dab, nkawd niam txiv niam dab zov rau kawm rooj ntug thib ib os, ces Tub Xim Thoo hla nruam lawm. Niam txiv dab nram rooj ntug thib ib hais tias, Me tub, koj mus dab tsi os? Tsaus ntuj tsaus teb nti no cas koj tsis los los rov qab los tom no wb hais koj tso. Niam thiab txiv, kuv yog niag tag neeg kev, neb muaj lus dab tsi yuav hais kuv hais tsuag tsuag rau kuv, tsam tsaus kuv ntuj kuv yuav mus tsis txog. Los tom no tso, los tom no muaj dab tsi los mas wb niam thiab txiv wb hais tso mas muaj dab tsi koj yuav mus koj mam mus tej los txog ntua. Ces ib niam txiv dab zov rooj ntug ntawd hais tias, Me tub, koj puas yog nyob no koj puas yog neeg ntiaj teb? Kuv yog kawg. Koj puas yog Tub Xim Thoo nyob rau ntiaj teb mas? Yog kawg. Me tub, koj yog Tub Xim Thoo nyob rau ntiaj teb no, koj poj niam los mus lawm na, koj poj niam los mus koj los txog qhov no, koj poj niam tso tau koj poj niam ib tug no uas khawm plaub rau rau qhov no, koj poj niam hais no no na, yog tias koj tsis tuaj los tseg, yog koj tuaj lawm, yog tias koj tsis tuaj los zoo, yog tias koj tuaj lawm no ces ua no na, kom koj khaws koj poj niam tus khawm plaub rau qhov no, es kom koj txhob lawv qab hais tias muaj ib lub ncauj zag zeb rau loj yim tshooj yim tshooj tshooj 10. Koj mus los koj yeej mus tsis dhau, muaj peb lub roob sib nraus teeg tag rau ntawd, koj mus los yeej mus tsis dhau. Ho muaj ib tug dej, kub twm ua kub ntaiv twm ua ntaiv, muab xyoob rau xyoob yaj, muab hlau rau hlau yaj, mus koj mus tsis tau li, kom koj rov qab no nawb mog. Koj poj niam hais li ntawd rau koj. Tub Xim Thoo los ua li ntawd los no Tub Xim Thoo txais nkaus ces Tub Xim Thoo nco Tub Xim Thoo poj niam dhau ces Tub Xim Thoo hle zoj ces Tub Xim Thoo tuag kiag lauj. Ces ib niam txiv dab zov rooj ntug thib ib ntawd tias, Ua, me koj txiv tsuag tsuag, yog no yog neeg zoo neeg, hnub no nws poj niam khiav tuaj, peb wb thiaj li pom, tsuag tsuag mus hu ob niam txiv noog kov xiv tuaj ntsis no ces hu kiag ob txiv noog loj loj tuaj ntsis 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 ces Tub Xim Thoo xeev rov qab los. Ces ib niam txiv noog kov xiv hais tias, Me tub, koj yuav tuaj mus lawm dab tsi no? Ces Tub Xim Thoo mam tham tias, Kuv niam thiab tij laug tsis hlub kuv tus niam loj, kuv tus niam nkauj Nas Ntias, kuv khiav tuaj mus saum qaum ntuj lawm, kuv yuav tuaj mus caum. Me tub, koj tsis mus los mas mog, rov qab tau, twb tau qhov no lawm ces twb tau kawm ntiv uas txwm nim no uas dab tsi uas kawm plaub hau no lawm ces rov qab mas mog. Ciaj thiab tuag los kuv yuav mus na. Tub Xim Thoo sawv tsees khaws nkaus nim no uas plaub hau ntawd ces pais lawm. Pais pais ib hnub tsaus ntuj ntais os, txog ib niam txiv nkawm dab vaj roob ntug thib ob, ces nws hla Tub Xim Thoo hla nruam dhau plaws lawm. Hla nruam dhau plaws lawm ces ib niam txiv dab nram roob ntug thib ob ntawd hais tias, Me tub, koj yuav tuaj mus lawm dab tsi? Kuv poj niam khiav tuaj mus saum qaum ntuj lawm, kuv yuav tuaj mus caum kuv poj niam niam thiab txiv. Los tom no muaj dab tsi los tsi no mas tham los tom no, los tom no tham tas yuav mus mas mus pom no. Los txog, Me tub, koj puas yog Tub Xim Thoo nyob rau ntiaj teb? Yog kawg, kuv yog Tub Xim Thoo ntiaj teb, kuv poj niam khiav tuaj mus lawm, es kuv thiaj li nim no caum kuv poj niam qab nawb. Me tub, koj poj niam hais tias koj poj niam tso tau koj poj niam ib txwm qhwv ntsej rau qhov no, es kom koj mus no, koj tau koj poj niam txwm qhwv ntsej no lawm no ces kom koj rov qab, koj txhob nim no uas lawv qab no na. Muaj ib lub roob, peb lub roob sib nraus teeg tag, mas ib lub ncauj yog zeb rau los yim tshooj yim tshooj 10, txoj txog kev khaub lig mus twm ntam no yeej mus tsis tau no na. Ua li los txais nkaus muab hnia zoj nco Tub Xim Thoo poj niam dhau lauj, ces Tub Xim Thoo cia li tuag kiag kiag tam sim ntawd lawm thiab lauj. Ces ib niam txiv dab roog tus thib ob ntawd hais tias, Ua, me koj txiv, nws yog neeg zoo neeg, ua li cas nws poj niam, nws thaum nws tuaj yuav poj niam wb tsis pom, zaum no poj niam khiav tuaj wb mam li pom, tsuag tsuag mog, txiv Noog Kos Xes tuaj ntsia cas thiaj xiav lawm os no ces leej txiv mus caum kiag tau ib niam txiv Noog Kos Xes tuaj ntsis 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 tshuab ntsis tshuab ntsis tshuab ntsis tshuab ntsis tshuab tag. Tub Xim Thoom rov qab xeev los. Tub Xim Thoom rov qab xeev los ces ib niam txiv Noog Kos Xes tias, Me tub, xam koj rov qab yuav wb ua niam ua txiv lawm koj rov qab mas mog, es koj txhob caum koj poj niam lawm, koj caum caum los tsis tau. Txiv, niam thiab txiv li cas los ciaj thiab tuag los kuv yuav mus nawb, khaws nkaus txawm qhwv ntsej no pais lawm. Pais ib hnub tsaus ntuj ntais os mus txog ntua nkawm niam txiv dab roog ntug thib peb. Ces nws hla nraum lawm ces niam txiv dab roog ntug thib peb hais tias, Me tub, los tom no wb muaj lus dab, wb yuav muaj lus nrog koj tham seb. Yuav muaj lus dab tsi tham tham, kuv yog neeg tog kev neeg cas ib pliag ces tsaus kuv ntuj kuv yuav mus tsis txog, los tom no tso mas me tub, mas dab tsi los tom no tso, tias yog ntxhais los txog ntua tom no. Poj niam los txog ntua, Me tub, koj puas yog tub Xim Thoom nyob rau ntiaj teb? Yog kawg niam thiab txiv. Koj poj niam mus nawb, koj poj niam los mus qhov no txog qhov no, koj poj niam tso rau koj poj niam txwm qhwv ntsej kub rau qhov no, es kom koj tau koj poj niam txwm qhwv ntsej kub wb muab rau koj ces kom koj rov qab rau no ntiaj teb os mog. Ua li los niam thiab txiv. Txais nkaus hmab niag zoj tub Xim Thoom nco heev dhau ces tub Xim Thoom tuag kiag lauj. Ces rov qab mus hu ob niam txiv Noog Kos Xes tuaj ntsis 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 ciaj rov qab los. Ces npaj no ces ntsis rov qab ciaj los ces ob niam txiv Noog Kos Xes tias, Me tub, xav tias koj yuav wb lus tiag tiag koj tsis mus los mas mog. Niam thiab txiv, ciaj thiab tuag kuv yuav mus na. Khaws nkaus qhwv ntsej kub ntawd pais lawm. Pais ib hnub mus txog ntua niam txiv nkawm dab zov rooj ntug thib plaub. Ces tub Xim Thoom hla nruam lawm ces ib niam txiv dab rooj ntug thib plaub ntawd hais tias, Me tub, los tom no wb hais koj seb neb yuav hais dab tsi los hais, kuv yog neeg tog kev neeg cas ib pliag tsaus kuv ntuj, los tom no tso mas. Koj poj niam los txog ntua, Koj puas yog tub Xim Thoom nyob rau ntiaj teb? Yog kawg. Koj poj niam tso tau koj poj niam nim no txwm qhwv ntsej nim no nyiaj rau, nthi nplhaib nyiaj rau qhov no nawb, es kom koj txhob mus. Tub Xim Thoom txais nkaus tub muab hnia zoj, nco tub Xim Thoom poj niam dhau lawm, tub Xim Thoom tuag kiag lawm thiab. Rov qab mus ib niam txiv dab rooj ntug thib plaub ntawd hais tias, Tsuag tsuag koj txiv, mus hu niam txiv Noog Kos Xes tuaj ntsis cas ib pliag ces nws xiav lawm ces ntsis tsis ciaj lawm, nws yog zoo neeg os no ces rov qab mus hu kiag ib niam txiv Noog Kos Xes tuaj ntsis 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 ciaj tag ciaj rov qab los. Ces hais tias, Me tub, xav tias koj tsis mus no los mas mog, ciaj thiab tuag los kuv yuav mus nawb, kuv yuav mus caum kom tau kuv poj niam. Khaws nkaus txwm qhwv ntsej nim no nyiaj ntawd, nthi nplhaib nyiaj ntawd pais lawm thiab. Tub Xim Thoom mus ib hnub os, mus txog ntua nkawm dawm niam txiv dab rooj ntug thib tsib. Ces tub Xim Thoom hla nruam dhau plaws lawm ces niam txiv dab rooj ntug thib tsib ntawd hais tias, Me tub, koj yuav tuaj mus lawm dab tsi? No ces, Niam thiab txiv, kuv poj niam yog neeg nti, yog khiav tuaj mus rau saum qaum ntuj, niam tais yawm txiv niam teb laug tsis hlub es kuv yuav tuaj caum kuv poj niam nawb. Los tom no kuv hais koj tso. Los txog ntua, Dab tsi niam thiab txiv? Koj poj niam tso rau koj poj niam ntawm nthi nplhaib kub rau qhov no es kom koj los no ces wb muab rau koj, koj rov qab rau ntiaj teb. Mas muaj ib lub ncauj yog zeb rau lo yim tshooj no yim tshooj kaus, yeej mus tsis dhau li, ho muaj peb lub roob sib nraus teeg tag, kev mus twm tas mus tsis dhau li, ho muaj ib tug dej kub dej npau, txias xyoob rau xyoob yaj, txias ntoo rau ntoo yaj, koj yeej mus tsis dhau li, kom koj rov qab no nawb mog. Tub Xim Thoom txais nkaus tub Xim Thoom muab niag zoj, tub Xim Thoom tuag kiag thiab lauj. Ces tub Xim Thoom thiaj li, niam txiv Noog Kos Xes tias, Koj txiv, tsuag tsuag mus hu ib niam txiv Noog Kos Xes tuaj ntsis cas ib pliag ces nws lwj lawm ces tsis ciaj os, nws yog neeg zoo neeg no ces mus hu ib niam txiv Noog Kos Xes tuaj ntsis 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 ciaj. Ces niam txiv Noog Kos Xes tias, Me tub, xav tias koj yuav koj niam koj txiv wb lus tiag tiag, koj txhob mus, koj rov qab. Niam thiab txiv Noog Kos Xes, li cas los kuv yuav mus kuv pauj kuv sav ces kuv yuav caum kom tau nawb. Yog hais tias li cas los koj yeej tsis yuav wb lus li, koj yeej yuav mus xwb xwb li no no ces ua no wb qhia lub tswv yim rau koj. Ua no na, tam sim no koj poj niam mus txog ntawm koj yawm txiv, zaum no Thoom Xiv Vaj Das tuaj yuav koj poj niam lawm na mas nyuj li xiab 15 mas lawv yuav tuaj ua noj ua haus os, mas koj mus mas ua no na, muaj ib lub ncauj yog zeb rau los yim tshooj tshooj nws zeb tshooj kaus, mas nim no ua nrug zog nrov poog nrug zog nrov poog xwb, ho muaj peb lub roob sib nraus kev teeg tas rau ntawd, lub nrug zog lub nrov nkuav lub nrug zog lub nrov nkuav xwb. Es koj nim no yog tias li cas los koj yuav mus xwb no ces koj niam thiab koj txiv wb muab tau nim no rau lub txiv qaub rau koj. Ces koj mus txog ntua ntawm lub ncauj yog zeb rau los yim tshooj nws yim tshooj kaus ces koj txhob ntshai na, koj pov rhees lub xim xiav rau qaub zus qaub zus nrug deb zus deb zus. Koj pov rhees lub daj daj rau qaub zus nrug deb zus, koj pov rhees lub liab liab rau nrug deb zus deb zus, qaub qaub nrug deb zus, koj tib sam dhau plaws koj thiaj ntsia tom qab li os. Ua li ntawd niam thiab txiv ua tsaug. Khaws kiag tau rau lub txiv qaub kawg pais lawm, mus txog ntua ntawm lub ncauj zag zeb os, rua los ntawd os, qawm hnev mas tsis paib mas nrov npij nphooj xwb txav tsis tau ti. Tub Ntxwm Thoo mus zaum cov vos ntawd quaj quaj tag zog ces Tub Ntxwm Thoo quaj quaj, Tub Ntxwm Thoo mas xav tias ib niam txiv nraug nkawd xwm twb muab tau peb lub txiv qaub no rau kuv na, kuv sim sim saib puas ua li hais ntawd tiag. Muab kiag thau los tau peb lub txiv qaub, muab lub ntsuab ntsuab pov rhees rau qaub zus qaub zus nrug deb zus, pov rhees lub daj daj rau no qaub deb zus deb zus, pov rhees lub liab qaub deb zus, ntsuag los loj tsis loj. Tub Ntxwm Thoo tso yam tib teb dhau plaws nrov pig poog tom qab, tawm txim li vog xwb thiab ntag. Tub Ntxwm Thoo kev tawm sab tod ces kev tawm plaws tshauv tog lawm. Ces Tub Ntxwm Thoo mus lawm. Mus ib hnub os, tsaus ntuj ntais os, mus txog ntua lub peb lub roob no mas tsis paub mas sab tod mas kev mas tawm plaws tsaus tog ho cuam txog kev os mus xaus tag tus ntawd mas lub nrug zog lub nrov poog, lub tod nrug zog lub ntawd lub nrov poog rau mas tawm txim li vwj vog ces Tub Ntxwm Thoo quaj quaj tag zog. Ces Tub Ntxwm Thoo nim no quaj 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 so so kua muag tias, Nas nti nas nti, yuav ua li cas kuv thiaj li yuav caum tau koj? No ces quaj ncia quaj ncia os. Ces Tub Ntxwm Thoo mam li xav zoj tias, Ab, ib niam txiv no kom xwm twb muab tau rau lub txiv qaub rau kuv, kuv twb peb lub pov nrad ces tshuav peb lub ntawm no thiab, kuv sim muab sim seb. Muab kiag lub ntsuab lub thib ib pov rhees rau lub roob thib ib, lub roob deb deb qaub lub roob nrug deb zus deb zus, pov rhees lub daj daj rau lub thib ob nrug deb zus deb zus, pov rhees lub liab rau lub thib peb nrug deb deb, Tub Ntxwm Thoo tib sam dhau plaws nrov pig poog kev tawm plaws tshauv tog lawm. Ces Tub Ntxwm Thoo txawm pais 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 os, pais ib hnub tsaus ntuj nti ib hmos kam ntug plaws txog ntua tus dej kub dej npau os, dej liab dej ntsuab npau mas tsis paub hais npig nplhu npig nplhu ncho pog lug xwb. Tub Ntxwm Thoo rho los Tub Ntxwm Thoo rab ntaj tib teb dej tu nrho, nws qhuav nam zog dej ntws yaws rau ub rau dej ntws yaws txuas nkaus li qhov qub thiab. Tub Ntxwm Thoo saib Tub Ntxwm Thoo rab ntaj, ntaj yaig ti nkaus nplos lawm thiab, tsis tau. Rho los txoj saw kub tib nplawg txoj saw kub, dej tu nrho dej ntws yaws rau pem ntws yaws nam zog txoj saw kub sau ti nkaus ntawm tes, yaj ti nkaus ntawm tes. Tub Ntxwm Thoo quaj quaj tag zog ces Tub Ntxwm Thoo tias, Nas nti nas nti, ua li cas kuv thiaj caum tau koj? Dej kub ntav li ntav li no no ces quaj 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 ces ib pliag ces mam li ntsia nrad ces, o, mam li tawm ib tug niag txiv kheb loj loj hauv hav dej tuaj ces tias, Me tub, koj quaj ua dab tsi? Koj sim tham rau kuv mloog seb. Niag txiv kheb os, niag txiv kheb tshaib tshaib plab qaug pom qaug poog ces Tub Ntxwm Thoo tias, Kuv yog Tub Ntxwm Thoo ntiaj teb os txiv kheb, kuv poj niam khiav tuaj mus rau saum qaum ntuj lawm. Es kuv yuav tuaj mus caum kuv poj niam. Koj poj niam puas yog Nas Nti? Yog kawg. Koj puas yog Tub Ntxwm Thoo nyob rau ntiaj teb? Yog kawg. Me tub, ua no na, txiv los laus lawm txiv tshaib tshaib plab li, txiv nrwv tsis tau noj. Koj mus nrhiav kom tau ib tug kau rau txiv noj ces tas ces txiv muaj zog ces txiv qhia koj. Ces ua li los ua li, so zog kua muag ces yog nreg nram qab tw roob rho los txoj nim no uas saw tog ciam tog tuaj tib nplawg qab roob tib nplawg hauv roob, tau kiag ib tug kauv kwv nrov poog los rau niag txiv laug Kheb noj. Tsau tsau tag niag txiv laug Kheb tias, Me tub, tam sim no koj txhob ntshai, zaum no kuv yuav tuag tshais koj twb pab tau kuv na. Los ntawm no kuv ev koj, es koj sawv twj ywm ntawm kuv lub caij qaum, koj txhob ua zog li os, es koj cia kuv mus li cas ces mus ntawd ces dhau. Nws noj tsau tsau ces nws sawv tsees saum txiv Kheb caij qaum ces txiv ev loo mus ces txiv Kheb maj mam ua los dej dhau plaws tus dej ntawd rau sab tid, tawm plaws rau sab tid. Pais nawb, kuv pab koj txog txij no xwb nawb me tub Xim Thoo nawb. Ces tub Xim Thoo pais, pais pais ib hnub txog ib lub lawm tiaj loj loj dav dav kev tw tag ntawd, tsis pom qab mus qhov twg li lawm ces txawm txim zoo ntawm cov vos ntawd quaj, quaj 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 tsaus ntuj nti os. Hnub liab pliv rau puag tid ua cas hnov ob niam txiv dab hnub nyoog loj loj ya nrov voog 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 no ib sab ntuj los ces tub Xim Thoo ntshai ces tub Xim Thoo nkaum ces tub Xim Thoo nyob rau tsob qab vaj khaum no ces nws ya pw saum qab vaj khaum. Ces ua cas ib chim yuav kaj ntug ces tseem hnov ib niam txiv dab hnub nyoog loj loj ntawd hais tias, Ua, me koj txiv nawb, txhob tsaug zog nawb. Tub Xim Thoo poj niam nyob rau ntiaj teb hauv nas nris no, nws khiav tuaj txog saud lawm, txiv huab tais yuav muab txiv rau nim no Thoo Xim Vaj Das no, es nws yuav tag kis lawv tuaj ua tshoob kom lawv yuav xeeb kom wb mus noj hnyuv nyuj no, tag kis wb yuav mus nawb, es txhob tsaug zog no ces tub Xim Thoo zoo siab twj ywm ces tub Xim Thoo tsaug tsaug zog ces tub Xim Thoo mam li thov nce mus txog txog ib niam txiv dab nyoog ces ib niam txiv dab nyoog nyoog tsaug tsaug zog ces mam li mus tho. Maj hais tias mus rau tus txiv no ces mus tau yuam kev tus niam ces mus tho tau tus niam txhais tis mus nkaum hauv ces tus niam tsom nroo hais tias, Ab, me koj txiv, ua cas hmo no cas zoo nkaus li muaj mub nkag kuv es tag kis cas wb mus tsis tau ne no ces tub Xim Thoo tias, Tus no yog tus niam xwb, sab kuv mus rau tus txiv thiaj li mus tau no. Tub Xim Thoo rov qab tawm mus rau tus txiv, mus tho tho rau tus txiv ib sab koom tias tub Xim Thoo pem nkaum hauv ces leej twg koj txiv, tus txiv hais tias, Me koj niam, ua cas hmo no cas mub niam nkag nkag kuv thiab, yog li cas wb mus tsis tau no. Tub Xim Thoo pem nyob twj ywm hauv ces tag kis os nyuam li sab 15 ces tus txiv twb sawv tsees tias tus txiv twb tias, Me koj niam os, txhob tsaug zog nawb, dawm rooj ntug twb nrov ib teg lawm nawb, ces teg thib ob ces wb mus ntov no ces thawj thawj teg ces nrov dawg ne, koj niam os, dawg tag teg ib lawm nawb, nrov dawg teg thib ob ces pais lauj no ces ib niam txiv hnub nyoog os xib twj ywm, yuav xib twj ywm ces yuj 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 mus txog ntua lub dawm rooj ntug loj loj tag zog ces tus niam peb ntxuag tis tus niam dhau plaws lawm. Tus niam dhau plaws lawm ces tus txiv xa peb ntxuag tias tus txiv ya tsis tau, tus txiv nrov vwg rov qab los rau ntiaj teb no lawm lauj. Ces tus niam nrov vwg rov qab los txog ntua tus niam rho kiag tau tus niam peb tug tis ntseg kiag tau tus txiv sab ntseg kiag tus txiv, Pais me koj txiv, rov qab pais dua no ces rov qab sib twj ywm. Ces mus txog ntua tus niam peb ntxuag tis dhau plaws, tus txiv xa plaub ntxuag tis mam nto plaws poob nthav rau ntawm nim no lub me qhov dej. Ces nim no tub Xim Thoo mam li tawm plaws khiav ces poj niam pom, tus leej niam pom leej niam tias, Tsuag tsuag me koj txiv, cas nag hmo tod wb ya tsis tau los vim yog nkag nkag wb ib ce los vim yog muaj tus niag qav ntsuab no nkag rau wb ne, wb thiaj rov qab poob rau ntiaj teb ne. Sib twg poog pog yuav tom no tub Xim Thoo. Ces tub Xim Thoo txhos tuag nco ntsoov tias, Niam thiab txiv, thov nej txhob tom kuv, kuv mam li mus sau hnyuv nyuj, mus sau txiv huab tais hnyuv nyuj hnyuv nees los rau nej noj. Ua li ntawd kiag. Tag kis os, kaj ntug plaws tub hmab tub txiv huab tais tub hmab tub qhe os tuaj tseev nyuj tseev nees los ntau, ces nws mam sau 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 hnyuv nyuj hnyuv nees os, hnyuv cub hnyuv twm los rau ib niam txiv dab hnub nyoog no noj tsau tsau. Ces ib niam txiv nraug nus mam li hais tias, Me tub, es koj ho yuav nkag rau wb lub cev wb ho tuaj no no es yog koj ho yog leej twg qhia wb seb, ces koj yuav saib yuav mus zoo tag npaum no. Ces nws mam qhia hais tias, niam thiab txiv, kuv yog tub Xim Thoom nyob rau ntiaj teb nawb, es kuv tus poj niam khiav tuaj rau saum qaum ntuj no kuv tuaj cuag kuv tus poj niam no. Ces tub Xim Thoom, txiv nas Nuj Nyoog mam li hais rau hais tias, me tub, koj puas yog tub Xim Thoom nyob ntiaj teb? Yog kawg. Me tub, ua li cas koj yuav siab yuav dub tag npaum, koj txoj kev nim no uas tuaj cuag koj poj niam ne koj yuav siab dub tag npaum, ua cas nag hmo koj twb tsis ua tib zoo thov koj txiv, wb ua tib zoo thauj koj tuaj ua li ntawd cas ua li ntawd koj sai plig lawm pob? Niam thiab txiv, kuv tsis ntshai li, tsuas ntsib pab tau tus kuv tuaj txog no ces tsis ntshai. Me tub na, kuv mas kuv tham no rau koj, koj yawm txiv txuj ci loj loj nawb. Mas thaum twg yog koj mus txog koj poj niam, koj poj niam niam koj yawm txiv ua txuj ua ci rau koj no ces koj hu wb nawb, wb pab koj nawb. Ua tsaug niam thiab txiv. No ces ib niam txiv Nuj Nyoog rov qab los mus nqis rau los mus rau ntiaj teb lawm. Ces tub Xim Thoom txia kiag ua kiag nim no ua ib tug nyob ib sab ntug dej ces cov tub mab tub qhe tuam kwv dej hliv rau cuaj lub rhawv ces rau Thoom Xim Fwb Das thiab Naj Nti nkawd da dej tas ces nkawd yuav mus tsev lauj no ces cov tub mab tub qhe tuaj txog ces nws hais tias, leej lawm dab, leej muam, kuv nqhis dej tag npaum li no, nim no thov haus ib pas dej. Ab, niag Hmoob dab Hmoob tsi os, yuav haus dej dej ntau li ntau es tsis haus hauv es tseem yuav thov luag dej, tus pais lus lawm. Tus tuaj los hais li ntawd, tus tuaj los hais li ntawd ces tus ntawd ces yog tus xuv thaib kiag lub thib cuaj lub rhawv nim no, cuaj lub rhawv dej ces lub thib cuaj dhia puv kiag ces mus ces tsis tuaj lauj. Ces tus muam no tuaj txog ntua, ntxhais qhev no tuaj txog ntua ces thiaj tias, leej muam, cas kuv niam tuaj ib hnub no thov tus twg tus niam tsis kam dej rau kuv haus, koj twb cai dej laj dej ces thov ib pas dej rau kuv haus mas yog no. Ces tus ntxhais qhev no tias, ib leej lawm dab, nyuag dej xwb nyuag luag luag tsis kam kuv, kuv kam kawg, haus los haus tsis haus mas. No ces tub Xim Thoom txawm muab kiag tub Xim Thoom lub nthi nplhaib kub pov rhees rau qab ncauj haus kiag, kiag txaus kiag rau poob nthav rau qab cog ces mus txog ntua ces hais tias, raj no mas koj mus txog ntua mas koj xub xub hliv rau uas Naj Nti da ua ntej nawb. Ua li ntawd no ces tub Xim Thoom tib plhaws txiav kiag tus niag qav nyob rau hauv nim no lub niag qhov dej. Ces mus txog ntua ces lawv hliv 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 mus txog ntua lub thib cuaj ces tub Xim Thoom thiab Thoom Xim Vaj Das nkawd niam txiv ua ob tug me noog mas niam da plhaw lub plhaw lub plhaw lub mus rau tub Thoom Xim Vaj Das thiaj ua tus niag noog plhaw lub dhau plub dhau plaws los sab tod mus nchos tw nchos tw tsuag tsuag ntsis tsis tw tsuag tsuag tag nrho mus nyob tod tos nim no Naj Nti, Naj Nti ua kiag ib tug niag me nyuam noog zuag liab liab, txiav kiag nim no ua tus me noog plhaw lub plhaw lub mus txog ntua lub thib cuaj ua cas daig nkaus ntawm ntiv taw rau hauv lawm. Nti li cas los tsis tau, nti li cas li tau ces mam rov qab ua kiag niag neeg kiag cov loo tes mus khaws nkaus laib ntsia rau, ua li cas lub ntiv nplhaib tuaj txog rau qhov no ces Naj Nti thiaj li hais tias, cov me ntxhais qhev, nej mus nqa dej los da nej puas pom xwm zeej neeg dab tsi? No ces lawv tias lawv tsis pom tus twg, tus tsis pom ces tus thib cuaj ne puas pom no ces tus thib cuaj thiaj li hais tias, niam laus, kuv nim no mus nqa dej ces muaj ib tug nus thov dej haus no kuv muab dej rau nws haus, mas tus nus no mas nws zoo nraug heev na. No ces thiaj hais kiag rau txiv huab tais tias, txiv huab tais txiv na, tej zaum kuv yuav tsis yuav Thoom Xim Vaj Das lawm, rau qhov hais tias tam sim no kuv tus txiv tuaj txog lawm. Kuv lub ntiv nplhaib no ne kuv tso rau puag nram lub dawm lub niam txiv dab zos nraub ntug thib tsib. Tam sim no kuv lub tooj npab twb, kuv lub nim no ntiv nplhaib twb tuaj txog kuv qhov no lawm, ces tej zaum kuv yuav tsis yuav lawm na, hais li cas los kuv yuav tsis yuav lawm, kuv tus txiv tuaj txog kuv lawm. Ces koj tus txiv nyob qhov twg? Tsis qhia los peb coj mus ua ntxuag cawv seb xyov nws nyob nws qhov twg nrhiav tsis tau li na. Txiv huab tais os, nrhiav cuam txwg tub mab yim txwg tub qe nrhiav thoob plaws txiv huab tais lub ntiaj teb os, lub qaum ntuj ho txiv huab tais kav nrhiav tag tsis pom lawm. Ces thiaj li rov qab los tias, Naj Nti, kuv nrhiav tag npaum li no tsis pom lawm, koj sim ho mus nrhiav seb puas pom nyob qhov twg. Cas nws txuj ci ces yuav loj tshaj kuv thiab kuv nrhiav tsis pom nws li. Cia kuv mam li mus los mas txiv. Nej ntsib tus hluas no nyob qhov twg? Nyob nram lub qhov dej nrad no ces nws thiaj ya ntxiag mus txog ntua. nws thiaj ya ntxiag mus txog ntua ces nws thiaj li ntsia no ob tug Xim Thoom nyob hauv qhov dej ua tus niag qav nyob hauv dej quj qoom quj qoom. Ces loo tes rub txhais tub Xim Thoom, twb xav hais tias koj twb tuaj txog koj yuav tuaj tos kuv ne, koj tseem yuav tuaj ua li ko rau kuv thiab. Nas Nrig, koj lub siab phem phem li, koj twb paub tias tseem muaj kuv, koj tuaj txog koj twb yuav koj txiv ces zaum no ces kuv tuaj ces kuv tuaj tuag ua ib pawg av rau koj nim no ua pom kom koj hais tias kuv tuag ib pawg av lawm no koj lub siab thiaj nqig. Tub Xim Thoom peb plhaw tuag kiag ua peb lub hauv roob loj loj txoos nyom ib sab, ces Ntxawm ya ntxiag los txog ntua pem tsev pem no nqa kiag txiv huab tais nim no rab ntxuam tog ciaj tog tuag mus tog peb ntxuag, tog ciaj peb ntxuag tog tuag. Tub Xim Thoom zaum xob pu, ua cas koj yuav mus siab phem tau npaum, koj xav tias koj ua txiv wb yog txij yog nkawm, koj siab phem tau npaum, koj tuaj txog koj tseem yuav tuaj tos kuv no, koj tseem yuav tuaj tuag twm kuv twb yog cia kuv tuag seb, kuv tuag rau koj. Nas Nrig peb plhaw tuag kiag ua ib tug dej loj loj ntws si lawm lauj. Ces tub Xim Thoom thiaj rho los, tub Xim Thoom nim no uas txoj saw peb nplawg tog ciaj peb nplawg tog tuag. Ces nim no tub Xim Thoom zaum caws vos thiab ces nkawd thiaj li coj li cas los tsis los, coj los tas los tub Xim Thoom tsis kam los ces thiaj los hais txiv huab tais ces txhob cas tuaj muab tub qhe thiab muab tub Xim Thoom kwv los txog pem no, los txog pem tsev pem no. Ces thiaj li hais tias tub Xim Thoom, koj hais tias yog koj poj koj sev no wb ua txuj ua ci nawb, yog wb ua txuj ua ci yog koj yeej kuv ces koj poj niam koj coj tau mus tsev nawb. Ho yog hais tias koj tsis yeej kuv ces kuv muab koj ua ntxuag cawv kiag. Tub Xim Thoom hais tias kuv yog niag me nyuam neeg xwb txiv, koj yuav ua txuj ua ci kawg kuv yuav swb koj no. Ho Thoom Xim Fab Dav mas nim khab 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 hais tias yuav yeej yuav tau niam Nas Nrig xwb. Hmo ntawd ces lawv ua nqaim ua cawv os, me lav me lav me hoom me hiam coj rau lawv ob tug vauv, rau tub Xim Thoom thiab Thoom Xim Fab Dav nkawd noj. Nkawd noj noj haus haus, txiv huab tais nim no muab Ntxawm muab Nas Nrig txia ua ib tug niag maum aub nyob pw pom puag tog tsev ces tab sis Ntxawm twb qhia tias ib chim no ces koj los no ces koj xav tau nrog kuv pw no ces kuv txiv muab kuv txia ua ib tug niag maum aub liam liam txiv pw tog tsev os, koj los txog ntua ces koj mos yos ces koj thiaj tau nrog kuv pw na. Ua li no ces ua ib chim ces ua li ntawd ces ib chim tag hmo ces txiv huab tais thiaj li txhob hais tias ob tug vauv, tsij mus nrog poj niam pw, leej twg nrog tau Nas Nrig pw ces yog leej twg poj niam na. Thoom Xim Fab Dav niam khav khav ces tias kuv mas kuv nrog tau Nas Nrig pw yog kuv poj niam kawg no ces muab kiag nim no ib tug ntxhais qhev ua kiag tau Nas Nrig zoo nkauj kawg nkaus, Nas Nrig pw tom lub txaj ces txhob txhob tias kuv mus na txiv na. Mus qhib plho qhov rooj mus nrog ntxhais qhev pw, nyob nyob ib pliag ces tub Xim Thoom tias ab txiv, ua no na, kuv yog niag neeg nim no ntiaj teb thiab ces niag neeg phem phem tsw tsw kauv, tej zaum kuv yuav tsis mus nrog Nas Nrig pw, kuv lam nrog niag maum aub tod pw xwb, niag aub liam liam txwv tod me vauv. Maum aub koj liam liam txwv qe neeg muaj muaj muaj, koj txhob mus pw tsam ib pliag ces tom koj tom los kav liam, kuv lam mus nrog nws khooj xwb. Ces tub Xim Thoom ntsia mus mos yos ces Ntxawm Nas Nrig mas nws tom los tom qhua los hua, tub Xim Thoom pw nthi zom tib chim huab tais sawv los ntsia, tub Xim Thoom nrog tau Nas Nrig pw ho mus sab nim no Thoom Xim Fab Dav lub niag txaj hauv txaj nrog niag ntxhais qhev pw xwb lauj. Ces tsis tau lawm ces tag kis ces rov qab ua txuj ua ci os. Tias ua no na, kuv nim no ua tag kis lawm, tag kis peb rov qab ua txuj ua ci dua thiab na. Ua li los ua li. Tag kis os, muab kiag nim no ua, tag kis koj tuaj, neb tuaj nrhiav kuv nawb vauv nawb, ua li. Txiv caij kiag nim nees ya ntxiag mus txog ntua puag tom teb os, mus txia kiag ua ib lub niag txiv duaj liab liab nyob saum nroog ces tub Xim Thoom tias Nas Nrig, ua li cas kuv thiaj mus nrhiav tau kuv yawm txiv ne yom? Koj nyiam thaj mus nrhiav na, koj mus txog ces koj ob nyuag xauj nyuag xauj ces koj pho pa nplawm yawm txiv lub niag txiv duaj saud ces nplawm tau yawm txiv pob ntseg xwb no mas. Ua li los ua li ntawd. Tag kis os, kuv vauv na, zaum no kuv ua ntej mus khiav nkaum lawm, koj tuaj nrhiav kuv, yog tias koj tuaj nrhiav tau kuv ces yog koj poj niam na, koj nrhiav tsis tau kuv muab koj ntxuag cawv na. Ua li tub Xim Thoom Nyob ntawd txiv huab yawm txiv os, huab tais ntuj rawg neeg ntws, mus txog ces kom Thoom Xeem Vaj Nras nrhiav, nrhiav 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 tsis tau li. Los txhob, yog nrhiav tsis tau yawm txiv li, yog koj mus nrhiav. Txog sim Thoom Yaj mus ob nyuag xauj qhov, ob nyuag xauj qhov. Yog yawm txiv, kuv nrhiav tsis tau pom koj, cas tab tom koj lub tsob niag txiv duaj no txi tau lub niag txiv siab siab ntxim qab ces kuv xuas pas nplawm koj noj lub niag txiv no tas kuv rov mus tsev. Los los pas ob nplawm yawm txiv, ua vauv txhob nplawm kuv pob ntseg, yog kuv xwb. Nrhiav tau yawm txiv, yawm txiv los chob vwm, ye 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 ye, tus me vauv no na, tsuj ci niam loj heev tiag yom. Tag kis na, tag kis rov qab ua dua txuj dua ua txuas ci na. Mas maj no mas ua zaum thib peb no ces koj tau koj poj niam ces koj coj koj mus tiag tiag lauj. Cia li mus los muab lub niag qhov tsev tho ua nim no ua cuaj lub qhov tsev ces kom xaiv twg twg hlais saib twg, los mus saib twg, los mus xaiv saib twg twg hlais tau nim no ua nas nris txhais tes no ces zaum no ces Txhub Xim Thoo tsis paub ces Txhub Xim Thoo quaj quaj lauj. Ces quaj quaj ces Txhub Xim Thoo xav zoj tias ib niam txiv dab nus nyoog twb hais tias kom kuv hu ib niam txiv muaj xwm txheej dab tsi kom kuv hu ib niam txiv dab nus nyoog tuaj pab kuv no ne no ces tawm plaws ntawm qhov rooj thiaj tias ib niam txiv dab nus nyoog, hnub no yawm txiv ua txuj ua ci rau kuv, kuv yuav thov neb dag neb zog los pab kuv no ces tib pliag xwb ces ib niam txiv nus nyoog nrov vwg tuaj txog ntua ces me tub ua no na. Nws tho cuaj lub qhov tsev mas ces cuaj txhais tes mas koj cia nim no Thoom Xeem Vaj Nras ua ntej tso, Thoom Xeem Vaj Nras niam khav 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 mas niam nrhiav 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 hlais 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 tuaj nrhiav thab niam laib. Ces koj ntsia wb na, koj ntsia wb ib niam txiv os, koj ntsia koj niam koj txiv wb, wb ntsia wb ua tus kab tas teeb no, koj ntsia wb liab pliv liab pliv mus tsawg nkaus tus twg tias koj tib hlais tus ntawd ntag na ua li. Ces ib pliag tes Thoom Xeem Vaj Nras mus nrhiav tsis hlais tsis tau ces nws Txhub Xim Thoo thiaj li ntsia tus ua ib niam txiv kab taws teeb ya liab pliv mus tsawg nkaus tus ntawd xwb, txog tes chais tib hlais tus ntawd ces nas dis yog tus no ntag lauj. Qhib plho hauv tsev cas nas dis zais zais tes ces mam chua kiag tau los, o, tau nas dis lauj. Ces mas no ces thiaj li hais tias yawm txiv, zaum no ces wb ua txuj ua ci los xaus li no lawm ces zaum no ces kuv yuav coj kuv poj niam mus tsev pom me tub, zaum no mus los mus na no ces zaum no xyov yuav ua li cas thiaj los mus tau tsev lauj. Ces thiaj li hais tias, Tub Xim Thoo thiaj li hais tias, nas dis nej koj ua txoj npau npau es kom yawm txiv txhob muab dab tsi yawm txiv, kom yawm txiv muab yawm txiv tus cwj rau wb, wb thiaj li mus tau tsev os. Yog koj tsis ua li ntawd ces wb muab yawm txiv tsis muab yawm txiv tus cwj rau wb ces wb mus tsis tau tsev lawm. Ces ua li los ua li no ces hnub no nkawd yuav los tsev ces nas dis ua txoj npau npau os, txawm huab tais lub ntiaj qaum ntuj los nag peb hnub peb hmo tsis kam li lauj. Ces txiv huab tais thiaj tias, me ntxhais, koj twb yuav mus nrog vauv yuav mus tsev tiag, es koj nim no yuav yuav dab tsi yuav tsum ua zoo hais txiv os, es cas yuav npau npau es txiv lub qaum ntuj no yuav los nag peb hnub peb hmo tsis kaj li. Txiv, yog kuv taij no koj puas kam, koj puas cem kuv? Nyiam dab tsi kuv kam los as, yuav mus ua dab tsi rau koj, kuv yuav tau koj tib tug xwb na. Nco nyias lus nawb txiv nawb. Txiv, nco kawg los mas kuv yog ib tug huab tais lawm na. Txiv, yog li ntawd no ces wb xav yuav koj tus cwj. Ua niag cwj xwb ua cas yuav yuav tsis ua zoo hais, cas tseem yuav npau npau kuv lub qaum ntuj no tsis tshav los nag cuaj hnub cuaj hmo no li. Yuav ces kuv muab los pom. Thiaj li muab kiag tau tus cwj rau nkawd os, ces nkawd ib cwj ib lub roob ib cwj ib lub hav los txog puag saum ntuj do teb teb do cua dawm cuab cua cua loj loj ces, cua loj loj ces cua nplawm nkawd ces nkawd sib txuas tw, nkawd sib txuas tw siv ces cua muab nkawd ntaus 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 los poob rau ntiaj teb ces nkawd tuag tag. Ces nkawd thiaj los mus, nkawd thiaj sib cog lus hais tias, ua no nawb me koj txiv nawb, yog nim no wb poob txog ntiaj teb no ces wb thawj thiab mus ib nkawm me niam txiv tseev nawb no. Ces nkawd thiaj thawj thiab los mus ib nkawm me niam txiv tseev ces nkawd los mus ua zes rau pem Hmoob lub niag luag teb, ces Hmoob luag tau ib co teb daj rhuv os, ces nkawd los mus ua peb lub niag qe rau pem luag teb ces npaj no ces txog hnub nyoog nyoog ces Hmoob yuav tuaj hlawv teb lauj. Ces Tub Xim Thoom txawm hais rau tias, Nas Nris nawb, ua no nawb, Yog txog caij Hmoob hlawv teb tuaj es yog hais tias koj ua niam koj siab phem es koj tawm khiav ceg peb cov txiv tub tuag ces koj mus thawj thiab ua xeev laus hauv zos tus ntxhais nkauj ntxawm na, ho kuv thawj thiab mus ua xeev laus qab zos tus tub ntxawg. Wb tsis yeem tham hluas nkauj, tsis yeem tham leej twg li lawm. Ua li los ua li. Txog hnub uas Hmoob tuaj hlawv teb ces nplaim taws sib ntsws yeem tuam mus xwb lauj. Ces tub Xis Toog ntshav ces tub Xis Toog tawm plaws ya ces mus plob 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 qhov cub ces tub Xis Toog mus tuag puag nram qab teb hov. Nas Nris tseem nim no tseg puag peb lub niag qe tuag lawm pem luag teb os. Ces npam no ces nkawd los mus ua neeg nyob ntiaj teb ces tub Xis Toog los mus thawj thiab ua xeev txwm xeev laus qab zog tus tub ntxawg lauj, ho Nas Nris mus thawj ua xeev txwm xeev laus hauv zos tus me ntxhais nkauj ntxawm ces tub los thawj thiab ntxhais nkauj ntxawm ces ntxhais nkauj ntxawm ces zoo zoo nkauj ces txhua leej txhua tus mus tham los tham tsis tau li ces lawv mam cav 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 tuaj txog rau tub Xis Toog ces tub Xis Toog mam li tias, Yog nej mus tham tas npaum li ko lawm no ces nej tham tsis tau no ces cia kuv mus seb. Nws mus txog tub Xis Toog rov qab hais zam los tsis teb, hais zam los tsis teb. Tub Xis Toog thiaj tias, Ab ntxawm, kuv tuaj nrog koj nyob ob peb hnub no kuv hais lus li cas los koj tsis teb kuv, es kuv yuav ua ib pluag mov kuv noj kuv yuav mus tsev lauj. Kuv mus kuv tsis tuaj lawm, tu siab nrho lawm. Ces tub Xis Toog ua tau ib niag lauj kaub mov ces tub Xis Toog rab niag diav thoob niam roos niam tuav rawv ntawm tas mas tub Xis Toog niam ua txoj nrhiab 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 tias, Ab, kuv rab diav ua twg lawm es cas tub Xis Toog, cas ntxawm tsis teb kuv kiag li. Cas nyob qhov twg lawm kuv ua mov tsuag tsuag noj kuv mus tsev. Tub Xis Toog niam ua txoj nrhiab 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 tsis tau ces ntxawm mam li tias, Es rab ntawm koj tes ne. Tau ib lo lus lawm tiag lauj. Ces ua ntawd tas ces rov qab ces ntxawm rov qab tsis teb lauj. Ces tub Xis Toog thiaj li hais tias, twb txog caij pw ces tub Xis Toog thiaj mus pw ces tub Xis Toog thiaj li hais tias, Niam tuaj ua luaj no zov ntxawm ua luaj ntxawm niam tsis teb kuv ces taug hov ncoo koj puas mloog, koj puas mloog nim no ua dab neeg. Taug hov ncoo teb rau tub Xis Toog tias, Mloog ho, cas txhia leej txhia tus twb pw kuv, niam tsis hais dab neeg rau kuv mloog, cas koj lub siab zoo tag npaum koj tuaj koj niam yuav hais dab neeg rau kuv mloog. Kuv tau ib zaug dab neeg thiab, yog koj mloog ces kuv hais rau koj mloog. No ces tub Xis Toog thiaj rov qab zaj dab neeg hais tias, Puag thaum ub ces muaj ib nkawm niam txiv ua txuj ua ci os, los saum qaum ntuj los ces los txog rau ntiaj teb no ces cua loj loj ces cua tseem muaj ib niam txiv no nplawm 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 poob los rau ntiaj teb no ces txawm tuag tag ces txawm mus thawj ua ib niam txiv tseev. Txawm mus thawj ua ib niam txiv tseev ces tus txiv txawm, tus niam txawm cog lus rau tus txiv hais tias, Me koj niam, me koj txiv, wb puag peb tug me nyuam es yog hais tias txog Hmoob hlawv teb tuaj no ces yog tias koj siab phem koj tso cov txiv tub, peb cov txiv tub tseg no ces koj mus thawj thiab ua xeev qab zog tus ntxhais hauv zos tus me ntxhais nkauj ntxawm, kuv mus thawj thiab ua xeev qab zog tus ntxhais nkauj ntxawm es tus me tub ntxawg, wb tsis txhob tham hluas nkauj hluas nraug li no, nws txhob tham hluas nraug li no, nws ho kuv los txhob tham hluas nkauj li no ces Hmoob hlawv teb tuaj ces leej niam siab phem ces leej niam cia li muab leej txiv tso pov tseg ces tso nrog peb tug me nyuam tuag ces leej niam cia li tawm ya lawm xyov nws pais nws taug twg li lawm tiag. Ntxawm cia li teb kiag tias, Nws tsov tom no koj txhob dag dag li ko, tsuas yog tim koj ntag koj tseg peb cov me nyuam, peb cov niam tub tuag ntag es koj tseem yuav mus hais li ko. Koj mas siab phem tshaj plaws no ces tau lo lus no ces nkawd sib txiv ua niam txiv os. Nkawd los sib ua neeg nyob rau ntiaj teb no ces tub Xis Toog rov qab los tso tub Xis Toog cov tub pab zeem peeb muas rov qab los ua tham kav teb lub chaw. Nas Nris ces rov qab los ua Nas Nris ces zaj dab neeg ces los mus xaus li no ces thaum ntawd ces kab tias kuv pom nkawd lub neej ntawd ces tab tias tab tom kuv muaj li peb nyuag xyoo plaub nyuag xyoo ntawd thiaj kuv tseem ntsia ntsoov nkawd ua neej ces nkawd ua neej ces nkawd ua heev thiab tsis heev los tsis paub mas niam pw nthi ces txiv sam plhaw ces txiv ces me nyuam sam plhaw ces thaum ntawd ces kuv sam plhaw nrog nkawd caj qaum ces siab thiab qe tsis paub mas tub Xis Toog thiab ntxawm nkawd lub pob tw ces cas maj siab npaum nkaus lub npis loo thiab ces ua nws tawm pom tawm plaws ib tug me nyuam nrad ploj ntais rau uas nas nrhiav lub pob tw lawm ces kuv cia li tawm plaws los ua neeg no ces kuv cia li tsis nco qab tias xyov nkawd nyob nkawd qhov twg lawm, tej zaum nkawd tseem nyob rau zaj pem xeev na. Es cov me kwv tij neej tsa zaj dab neeg los mus xaus li no lawm xwb. Tub Xim Thoos thiab Tub Xim Thoos poj niam nkawd lub neej los mus xaus li no lawm xwb. Es yog hais tias leej twg yog hais tias ho yuav xav mloog ntxiv thiab no los peb mam li sib ntsib dua yav tom ntej nawb. Sawv daws noj qab nyob zoo nawb.